Kāti e te iwi, kei te whakahokia mai e Te Papa Tongarewa ētahi toi moko me ētahi kōiwi tangata i te whare pupuri taonga i te whenua o Wīwī ki te wā kāinga i tēnei ahiahi tonu nei. Tokowaru ngā toi moko tūpuna hei tā Hema Temara o Te Papa Tongarewa, kua whakaaetia e te Kāwana o Wīwī me whakahoki mai engari kotahi noa iho Ka tau mai i te ahiahi nei. Tōku mōhio, koirā noa iho, engari ka mahia ana ki roto i nā pouaka, he whānui tonu nā te mea e toru, e rima rānei kei roto. I tāpaea ngā toi moko hei tā Te Papa Tongarewa ki te whare pupuri taonga o Rouen ki te whenua o Wīwī i te tau 1875. Ētahi e kīia ana nō roto o Ngāti Kahungunu, engari nō tēhea wāhanga o Ngāti Kahungunu kāre i tatū. Te mea nui kē kua whakaae te Kāwana o Wīwī me whakahoki mai rātou ki te wā kāinga. Kua kitea e tātou he huarahi e taea ai e tātou te whakahoki mai, koirā te mea nui. Tētehi atu take kei te whakaānini i te mātainga o ngā kaitiaki o Te Papa Tongarewa, ko te taha ki ngā whakapapa o ngā toi moko. Ko nā, nā rangahau a nā Pākehā i tērā wā, kāre i tuhituhingia e rātou nō hea, ka mutu i tīkina e rātou mai a wai. Nā, koirā te mahi nui, ko te rangahau haere i aua kōrero rā, he aha i tae ai ō tātou kaumātua ki rāwāhi. I tēnei wā, nuku atu i te 300 ngā toi moko hei tā Te Papa Tongarewa kua whakahokia mai ngā pito o te ao ki te wā kāinga. Joe Glenn, Te Karere.